Karetnya lepas, woi. Karetnya udah nggak ada tuh. Aduh. Makanya kesini ngejeduknya nih. Pergantian rubber shock atau karet bantalan Vario 150. Dia mengeluh sering jeduk. Barangkali motor kalian yang sering jeduk juga, karet bantalannya udah masuk ke dalam ya, masuk banget ke dalam ini. Pas dibuka udah nggak ada dia. Karet ininya juga udah pada aus, sudah pada kena. Untuk karet ini masih aman. Ya paling pergantiannya ini karet bos aram sama rubber shock, karet bantalan. Nah teman-teman, kalau misalkan ada motornya yang jeduk atau misalkan apa namanya tuh, shocknya udah nggak enak, atau misalkan dibawa ceglokan kira-kira nggak enak, polisi tidur tuh nggak enak, coba cek bagian ininya. Biasanya rata-ratanya Vario tuh yang Vario yang udah lama, dia bantalan ininya lepas, dia masuk ke dalam sini nih, masuk ke dalam sini, jadinya dia ngegesrek ke sini nih, bagian ini tuh. Jadinya dia nggak ada penahan. Selamat pagi. Bagian ini yang kita ganti nih. Bos engine mounting 2 biji, kanan kiri. Sama ini rubber link stopper buat yang ini. Ini bagian yang jeduk. Biasanya yang sering jeduk tuh Vario KZR, Vario 125, Vario 150, sering banget tuh kebablasan ininya nih, kebablasan. Cara triknya supaya nggak masuk ke dalam lagi. Bos mounting baru sudah terpasang. Ini rubber shock yang baru. Mungkin ngakalinnya terlihat receh, tapi ini sangat berguna ini. Kalau misalkan kita langsung masukin, masukin bisa-bisa aja, tapi dia kekuatannya nggak bakal bertahan lama karena dia gesekan kan, naik turun, dia maju ke depan, mundur, makanya dia sering terjadi ambles ke dalam, sini. Nah, salah satu cara ngakalinnya adalah kita lem pakai lem Korea. Makanya dia sering banget sesudah dilem Korea udah nggak udah nggak rubah-rubah lagi dia posisinya. Dan
Dan jangan lupa sebelum pemasangan kita kasih oli dulu. Jangan sampai salah ya. Ini posisinya di depan yang panjang, yang belakang posisinya di belakang yang pendek. Nih, ini kan seret nih. Sebelum kita masukin, kita kasih oli dulu. Ini susahnya satu tangan sih, aduh. Nah, kita kasih oli. Shoot. Jadinya lancar kan? Ada dikasih oli. Yang depan pun sama, walaupun nggak kelihatannya karatan, kita pencegahan. Nah, baru kita pasang. Ini kalau ada tripod sekalian dipasang, apa namanya tuh, pas pemasangannya kita videoin. Belum ada tripod, ini belum ada tripod, masih pemula, makanya ya videonya mohon dimaklum dipotong-potong. Kalau misalkan udah ada ya kita full. Ntar insya Allah kalau memang ada rezekinya kita full video pembongkaran tutorial, jadi semuanya bisa membongkar gitu. Ilmu dikit-dikit jadi padi, ilmu padi lah, dikit-dikit jadi bukit. Pemasangan selesai, normal lagi, sudah diganti rubber shock yang depan, sudah diganti. Posisi ini pun tidak terlalu ke bawah dia. Kalau tadi posisinya terlalu ke bawah dia. Tinggal kita finishing pengencangan. Kampas ganda nyenggol, udah nyenggol besi nih. Udah pada nyenggol besi. Udah habis Pak Rudi. Ini balik lagi ke Vario yang 150. Kita menggunakan, makanya harganya lumayan, karet dampernya kita pakai asli. Nah, kalau pakai yang biasa kadang-kadang kena bensin, kena itu dia meleleh dia. Makanya karet dampernya, karet kampas gandanya kita pakai yang asli. Ini pergantian Vario 150 dipakein kampas ganda NMAX 2 DP original. Wah, mantap ntar tarikannya. Apalagi ini motor udah di remap, udah disesuaiin. Tinggal bagian kiriannya. Apalagi kalau ini dokter pulinya diganti lagi nih. Udah pada peang. Kita di sini nggak punya dokter puli sih. Ini udah pada peang, tapi masih bisa dipakai. Nah, setiap kali kita servis pasti dibersihin, walaupun udah